Ynne ka sngi ka seiñ Hynñiewtrep Youth Council East Jaintia Hills District da yoh ko u pynuiñ kamwa 35 ngut ki bru kiwa thmu u psiah chapoh ka jylla khlem da em ki kot ki sla wa biang. Ka seiñ da sdang ko u lai yang lai sli ya kiwa psiah chapoh ka jylla ha Ratacherra Infiltration Check Post nadooh ka 14 tarik iwa da poi hadooh chi tayaw. Katkam wa chim yu kheiñ ka seiñ ha kini ki ynñiaw sngi da yoh ko u pynuiñ hadooh 183 ngut kiwa da pyrchang u psiah khlem ki kot ki sla wa biang. Ka seiñ da ngait skhem ko wa kani ka check gate daw nang pyrkhiñ ko ya i kam yow lait ki bru wa psiah lait lan khlem da biang ki kot ki sla, wei neiliang ka seiñ leh da rai ko wow pteiñ biang ya ini wow emlang ha kani ka thaw. Duna passenger ne? Rem de. Block rong. Ini biang. Ini biang, oi. ID हो गया? Line khera karo. जाओ ना इधर। लाइन से, लाइन से। लाइन से। आप लोग का हो गया? ए, आओ, आओ, सब आओ, ओए, पीछे वाला आदमी आओ। अब बोला। ओए। हो गया? ड्राइवर, जब भी आदमी लेके आएगा, पूरा वोट आईडी। हाँ, ठीक है। हेलो।